Assalamu alaikum. Sürdükör masera. طبعا بريتول يوندوش إذا طيشولا شوا شو تو ورتي أصلا كانال رياليتي تاع ماش دور شادش وطبعا زوم ستريم غيريو وينا وستي ويتس هتبو وربو هتشبو وربو وي غولامي تا ويدا المولا ديستريدوق ديال بوربانت إيتاك ديون دو حدول ولي سينا وستي حباخلي لوك чува лишил шхерушун извой любое время эльду чува еще шицвой чуйлерю нет этого не надо это не надо так собаделаш мой ура да Юра пригласить но сувул вали там довертерсо как обычно мадар если мадар Украина бьюч пол тамалец тади малха амбеш цедол халдуч. Итак, Украине генеральный штаб ЗСУ цуаха амбоин общий потерш расхши хиллаша трейду февраля طبعا بريتو июни качелс дега ориентировочно ёлшта юхил потершиш ай шит эзери варбай шоус дай ит мюжгшен ти болбешвеге вина Украина бай нашбу Цаизер бай шоу танки война, дадоганш сутки, дайганш сутки, аялой война танк, боевой бронированный машинш. Коизер прибай трей бахи война, трей при войнак. Войн магара ялых танки, трей при бронированный машинши, ё цаэлэрэс бай анболна шибай шоуздай итви на цансутки агаски чувианол оккупанту мюжги ища шибай шоуздай итвина дик тем штадуэлшду иш тор дина патершолш иш украинши 3-4 кузды аз кезгую украинши патерш ама вайн магара дик бюч ламбухтига артиллерийский систем шаега туамхит техарар бок туам болберш динда Уарбай трейши ю ца юрина сутка реактивная система залпового огня бошерша РСЗВЗО шибай трей итю ца юрина анти-аэркрафт узаязендат сутка миллиона ну общей сложности общей сложности нацация война за сутки. Шоус трей урит война, кием наша шибай койт кием чудайтан, вертолетша цабай куз трей тройсан чудайтан, та зададана сутки ца вертолет чудайтан. БПЛА и беспилотный летательный аппарат оперативно-тактического уровня. Прибай дюз трей цайт Юбошу, две цайтью, ко чуяйтан уж сиглар. Крылатые ракеты, тем что ракетче, цабай трей иси, и чуяйтан, и сбитина, шайнчу тухчар. Корабли, лодки, хорт алил что кораблш, койт, дудвойнак, ца двойнак. Автомобильная техника и автоцистерны, это койца. Шиэзер бай дюз трей при юрин общий щит зададана сутки юрина спецтехник ца юрин нейнца шоус трей прит тюриш алсам ёл патерша духа ёл патерша хиллаша дадана сутки бахмутовский северодонецкий направление ю российский мост ачуа алсам хилло патерш бахмутский Северодонецкий направление, как и любого.
تبغيت أكوبان تنبوغ تحني ويتولر دبوغ وي نيت بقونس ببوغ ناشا سيل اوف براودي وي كانالو دوتسق وي نوش ديتسنق دوتش بوق تان أوكراينش دال أتو بويل تير دال إيش بويل بيو مشجي شو يحكنيل ناري هو عن دوي سقيت شواتر هو بسيخولوجي وهو دو تعاوم ليل دو خير دو تسار دال قيل يلقتان دال إيشم بو إيش بويلقش إيش يشم بريش دال مولا просто ويا بو فيكسير وتيري خوي دال مولا إتاك طبعا تاجم حلقي ستريم وي طبعا ستريم ما إس دال تصيريو أس غايلرس نتايا إتنيرسر زوم ستوديو وي بروبليم خيل مكشون يوا وين ما خا رجاليش تان او وين تان نوقلو يحوسش هنس وين مگر يوا انترنت زوي ساد يولل تصاسر خلش دات شون تصال شم خاص تصيدو نغا تاتسوم نيسلو تشوا دقناخ تيتيس بلش انترنت تقيخل شول نو قي بروبليم اش تدخل شاترس هر ستريم يوللش دائما تدخلشو هر سيل كيشون اسيت ذكري بيتو لقى تاخ شين باخ يتق شين ال دق دو شوي ويستخلو شوي حچو ويان غلق على رمحت او بوق على تديشون تكون توشلك على تديشون نأبرات تكون ديسكوسيو خليتلو شو سو هم ديتيلو شو هم ديتش بيتسونخ تا بق ديك تكردوا نيس ديك تكردوا أدمن هلا أتسخا سندلا حشو دول وي نوش غلقة وي عادة وي خيل مديزر أوشن ديستخوش وي خلي شو ديك خير دقي ده الموضوع تاك ديون ما شوال راجنر خزين خيشو ديك مالدش خشو دال احتوال دال ديك دوين هما شوال دال لا وين حطون اصلا حواسه في الشاسه دال احتوال دال وين مت دال احتوال ليش شو من يا بكنت يا امين يا الله تلانا نسوى شوي هرر ويش مووش موكش بردقي شم قنان ويش كوردومك بس نتبعت شو كتبت بتيمي ديتي وي بحشن دين ويت هو حلدو هو بو قم دوش سنة دات ناخ دقيلش بو ادمت اير دادا غيرش ايش دوت اير تورتي دابل غروزي دابل يوروبي حبا اخير يوروبي قال شو تباقي جاكي بروبليم شو اشت ما بوي وش تنديلا هنسا قدوية حرا هنس وين ات اوكراينسكي спецслужб военной разведки РБО шуксой цер та информация чукой сер судимость мел хиллаг мулга банс набахти ван хиллаг уй حسين السلام عليكم مشوول نبахти мело нага цик даволес Украине ал هنسا يشا استير تتع مثلا ما حلبوقش بو ألبان تانسك بوالشان لوشتو ما سؤال وشة شتا نخت أمي نيتزا بيجنا قيرين بيجنا عيرين بيجنا أشدل بيجنا بيجريش تتوتان ميسا سونالات طبعا إزاي يخوي دروجنا كارت بوش تعتيم يخوي توجه ويناق واش تاني يتن إذا طبعا يتسري وين سونالات راجنر حسين حيوة آخر ما شويل حزوك كايناون السلام عليكم السلام مرشوغ حسين دال احتوال مرشوغ مثلا قوش ويس تسقى قوش وخيش ما تسقى إيش أوشم تأخذ عشان وبكاع نسترويكية حسين أوشميت راجنر يجويست خلصة إيش هو الخيتون تو موبيليزاتيا هو الخيتون راجنر يوغو دروجنا كارتم جمت أدوي شوي وين يخيردو يخوش مدوي وي ناغن مات وي ناغن كيتش كان نش مات اشتي ارسي باتشالقي تشيتش تو الك ديتش وين بودجاتش وهو ديتش تسان دال ليت وين اسمه بات مات هو ديتش وين مات او دقيق امر نيت بات وي قاعد نيت وي قام جيمبو نو تام قاعد ديزر وي ديت دك سديز وي كاش خليت ديز وي صار وي دوتر دات وي مال او تاع خلش
цар дютер дацвай цар вай эмшу качукусар ду хунда иза импери болбу ида эна иштхиладу ишчубо ахцар итбухаду камни жроушар биаша шей цану маню кыйша шей эмшу качукусар эрдинский политик монголо-татарский Чингисхан дүйүндө хачу бого цар хатлоч ина халка бою туйчан адил кыйшун شون دیگه خردو شاید خردو عش خردو زودری خربو گوش خردو ولی اشتعت اردنسکی پلیتیکی قصد شو باش شو دادیز وای نخچه بود شو دادیز هو الخيطة شو نه وای بودگیش بودی دوای چون وای نخچه شاه دو وای قام تر هم دلور دو ال سون سخیت هندش ایش سو کوک لا بیسن بالا راست اسکر مدویچگا وای هو ابرچه شو شیبای ازر سالت اوتسجا اس وای نوخچی سترکتور سیت قیمت عجل وای نوخچی چو عشبال چرن وای آرز وای دوش مدوی کی قرگه کی هم شلیده یوش دات گوگل چو ول ها چریس ساتلیت چو ها چو عشان ای راست ارسی اسکرش تمن بازنش وای گوشو هور یورتا حلوتر وای شیل حلوتر وای ایتون قیل بورزی ویدن وای ترکیست واو تي عمرتنت حالا عمرتنت يا غالا إيش بوش متبات هور يورتا غاست إسكتولاتش صار أوكرانيا تجاه بيتوام دعبولتش ويمخكر دعدي إحنا ده صار إسكر صار وينوخش بوتسك جاش بل صار شيء إسكر دعدوخش ده ويتأشون بودجاش سون خيتر يا خو دينا ويكيجناخ وي باقي خلولش تجري تزقق وانتو تشاخن شاشوني عادين دي وجدي دي بوش تسوق يتسرع شو دينا تيجر تأمي قد سبغر نيا الله بيزرت سار أنا بقدو وين هاوش دو صورتي أول هو أدي كتسار هو أدي شا وين نخش أما وتأمن تسوق غيرش دات وين هاوش دو إيش غيرش دوتي بيرجلو ميلوجون ألشات سار إكاتش شو سار شكرش شو إيه حاولش بالنخ ترى أوكرانيا بيعرف دو ترى تخش حد يحكم باش ترى الشمال ترى منطقة بوي تجا ترى نحش بوي تجا ترى حد يحكمش بحال أورالر حال سيبيرير حال وستوكر حاولش غاز حال بوريتش حال توبينش حال سيل حال غيبرت لوي شرجازوي خدو قامش ترى بولا داش نحش شو بوش نحش يبوش يو بيرقش ياتش إيش ياتش نحش يقوله إيش تغوشتوش ما شافش باش إيش صرت شحيتوش بوش صرت ليولوش بوش نو أم بقدو حاوشتو صرت يا ويقام داتسك دولوش ويقومت يويتيت يقولي وي ياتسرو أبيعش ويقام تانسا نيخ أمنش تيليش سخلا ويقام تانسا خاصة إم باش سخلا ويقام مالج أوه ويحيزي وين كروي أنو تق ويا تنسيداش تنا إيشن ويخوش إيش ويخوش تنس ديرسيو ميجي لاريوي تنس لارداش تنس كيدا خولي تن مو إدان ألشة قارش متسخرش كيد خلقوي هندي ألشة إزيوقت كارتنيك كارت خولشنا غلق دوقس مسوق أمنش يوق إن خير مختلا غاسك ما تديش ميلا سيرجو ويت إن خير مختلا ديشة يويت تيت دو ويوري ديشكا ويوري ديشكا دين حدوشتو ويداتس سي أنا لوشي نيخ أمش تليش حاوش دو صورة سؤال غاشون يغت أقبوس ويقام دات تميق غاش تارو أبيعش بات تعوات تقولش تعد شيش قا إت خليل باي خليل شباي خليل نتصر وقتنا خيربو نو أنبو دو بات تندلا سوغر سايو يغلو عشنا كده يتسخل إيش يات مصر أمش أبو يسندو ناخ أوانتي الشوق ترى إيش تندلا دوق ويل أولتنا يوخيو تياشو قام شاش ويقام شا ليدو يتردوتي سو نوخشي قوماتش او تياشوق دالمقا تساتي يشيش ياتسوندياتش ويقام دوكس وين دوق ديز وين موخ دوق بيز ويقام دوق ديز وين موخ دوق بيز ويغوشتش كيد مارز دو دالمو الأخيرة دو تسخل يش ياتس ويتسار هو أبيخش وي نوخشي قام سيلا دول وي نوخشي قام تسار دول رياس دالمو شو تحتياشو سو او قبش بو دالمو
إبراهيم شويان ماشوول إبراهيم حق ماشوول وي парим проблем شوشن со связью картинка зависает, но звук дик хайох шо, звук кладух шашуса дючтек. Ну, как обычно, бадыги сунцага шон харху причинил, но Белер, Маршал, Филс, Югар, Маршал, Машал. حسين إبراهيم ويتغني التيما نوحشي قيلا мобилизацию دعوش صح украинский спецслужб УФСБ по Чеченской республике его Игорь Нечаев Нечаевым Сергей Тахузарову посолу Германия ол райский посол банд посол а вот же Игорь Кочнев главарь банды УФСБ во время оккупированной Чеченской республики. И еще царя судимость Мельвега Тагулешу. Бобеша царь вооруженные силы и второй полк Ахмада и каждый отдел полиции в каждом районе царь Атидилландол Амар Хочлеш Лилш. И на Ахбушай Камхалак Дойч, Цутами Дойч, Цанзи Дойч. هوني دين إبراهيم حلق داغي ويا بغن هنس كروتشي ماسو طوام بالبالشك تقيش بوي نوخشي هنس وجا طوام بوقت سلو وجا نيت أدعوك شو صعيد لن تبوا بات بين جرز دوتالي أن سجا جومانيستا شايفك تدعوك شو سندر سنا لاتسا وي كودالور در حسين سنا كودا ديز قومو ويتغن إيش كورونا يتوين يو يتصل حال أنكولوجي يروين دويش وغابيستو كاراتيستو إسلاميستو تيراريستو بوش ووتك وغيرش وش تيراليش تان دعلو يتسخوش قد دوي لوي أغدي أنت قاعد شوي دات هو ده ديسين حسين هو الخيط هو إدرا يو تبارك شيء السلام عليكم سلام مارشال مسرجة تهنا نرحل سون دادوتش نهار سيري حقوقار قزا سيري يوروب يروي تير دق دين تير نوختش كيجينخ إيها بنتك سيري دابغيتر هدر يوي نوختش إيميتشي نوختش جو سوبر تملوي بوي نوختش جو توم بياش بوي نوختي ميتش قاتشا ذات جيرس فالشان قاعد بوي روي ريم باش قميوش دياشا إيش دايزين بوي كيجينا تيج تانا أوكرانيا دو صورت إزخيتسون تعتير خيتسون نوختي إيميج لوزوش قدات تيجا بول دايوش بشوي نقوش ما بوي تيك توكي رازن إيش بويش تباش توم بياشي توم بخوشي توم هو خوش نابات دايوش بقى но иштар использовать бяшмок ишта до диньян халха ажалар нохчи отцол шейнта рас тазер диншаха отцан юхри хватанда отце дук болча те дик дайрчи циг банш буте дайр чур зудри хизин хэр буте вежри хизин хэр бунано байан хэр бутейш байан хэр бугерганш байан хэр отраскш во куда инцен цель беш хэр буш отраски охой нохчи чатом бинаш буй цер уже как бы беш талаеш та шешем хэр мабац уж ам бахарбуш цер яхай ويتشيرا ويتم تاخل دهال ورشين ليل نيخ تاهي ينطق ليل شجين شي بكالين يعوش تاتا حال مصر غلا ويتراس ثاني هنت وي как бы تاهي اتسم خراسقي وين شي дружба народу يقواخ نيخ كوتش بانق ايش اوكراني إذا تا إنزري دقمدو إذا تا империи اتو تين долшумду по большому счету пряник и кнут был, что метод применять еще было метод царил сарем хумкодё обнищание хул мацал адам как бы ца шиаруи ца вершу ца парти ца на вершу чо супер вершу выше супер нищий вот риц дорча рохарга дих что هوقا تيب شيء كيسنا دوشتن سال وقت هوقا جوج عادي هوقا أخلي أنت هاي تاني وها جم داش إيش إن أهلية بيش يو ويتعاون مخارة هاي زري
بايم شخص مردك ديناتر راسك دينا إيشين دا إمين راسك دين مردك شتوش نوختش دينا داتش راست أختش دينا دو إتسان دينا الشا إت كنترول قومن كنترول يشمي مالنش بوين تطبيق جو نوختي تشر مالنش باش إنت فيديو جرسون تر خط ديز باش ده تود تير مالنش أوت إمالنش أجنتوريو راس أجنتوريو إز لوبيانكر أجنتوريو إز حالها خلا دائما خلا الخيراي صوتي ح لوبو سبيتسور بأجنترش ريليجيوزني نحول تاجول أدم أقول دلتان كقور سار هدي تان لدوخ تار دوتشون لادو خير даже католический церковь поп خلق грехи которые отпускает с кабинки чуху и دقر وادي سقوا وغاوي спецслужбы да дичь да церковь из войду та новых мама да церковь قيت и وقت شوي صح بالغمت كشات вот и самый главный проблем ее рить да метгят ах зависть например цангател там машине упмагает машина но машина из кигинахан тем более халқи что и поколения образования том большина дешер кацаяла деш до школ шухини университет шухини из Украины дег мадин то что Украина халцагиня ойлцайня استغلال أوكرانيا دول حالدوي ويتعمل دليل كيجي كان باش دو أسمي تقيش دو جوردوي إنت ديشر دائما ديشر سان حقدو إن شكول أوكرانيا شايل شكول يوخي نيو يوخي نيو تشوبا متجات ديش متجات تنيخ بيري إنت الدنيا دارجن داس برجن بوي كيجي نابوي مالديو شايك بيش تقصير قز أستر شكول بون فينغري روماني مصمع بولش مصمع دا دقيت موت صخا موت عمل خان دايود и что я быстро в школьной программе из вечера только венша даться бан хатса бан дохал он был чайна вы ночи чё школа я это дишер даться юхенил дел программ что дела книг что дел там das бан аму это цебели и шел там бельчо я адам даса да Европа о мела царит яхтена дишер но это нахал молодежь иш дишер цани нуль талечку как раз и поколение Украины том беш бешвой именно ночи что халапина школа ца класса я школа тигалила диш это цала ахте профессия естественно что образование цал через да хуш цал че цан метига профессия мацаху инах буцар использовать бешта إيش ريت ده متك مبادئ مش أربعة شقة وقار أوق أيضا فاز بينو سيتواتي وقتنا أرمي إيش نقطة عذاب ثلاثة دوشون ذا 30-35 تيسج دو صار مال بس نتوشي صار حلاش صار بيي وين هنا عندنا نقول دقو أخش تزعلوش полиция Росгвардии вот и قوي структуры تجاه أخشوا структуры وقنا تاني متجا أخش ده возможности это дюзал قابة ده сам вот всегда байтом от снаха ну опять-таки родитель ж буй шейдай на ну цар ободеш бон буй на кигина армия вон ну эти армия вон хавору ну что бош да байтом хинца мардела ина йоклуй тан лаат контракт яз диня армия даваня давайтня ши чур дюзал го тан уже дома да родители дома да от сон угорч о но до что куду вы ол контрасты до шейбеш крило чахешто до шбеш доша нано халсен цогота бисцен цогота вы ночи бат бистролш вы ночи нано ему бат бистролш инца цвен дукан маятел итги дохат он болчена غالي чахел митинг швен даг мадори демонстрация даг майора вен цигахел شيء تديش جيرز دوشة عرب ولا ديمونستراتي يور ميتينغ شور بيسروچني ني بيسروچني زال يزم دائما هو دينا بوكس ميتينغ شر زاسكشن ديال تغنا تاب هذا زادل اشادك تطلي عملي ديرزن ادم دو يقيرا ديال وحاطا ديال اش اشبو تير نشبو اشقو زر يوروبا بيش باش يوروبا بيش تير نش حيزور بوبوش اشبو تير نشاش صحيح ديت
صباحا خير تسالي واشتك إيتوجت إنه خلصتك خدو إيش حيزابو تير بيش دايقة تير بيش دادي تير بيش رزمي مني تاخ لطان وغدنيا بير صوخ نوختيق أم سيسز داقشتو إدايوشتو إنوختي بوبوشتو إنا بوي تيجي تومبو بيوخ دايوش إتاسك شنيخيخ ويتن اليوش بوناخا ونوختي سيدويشتو إسي متخواتو خالدوش أو تدين شو تأسيدوي متخواتو أو خالدو دائما وانت أخد يتدوشتويز شو نوختي بوش دات إتشو داج بايشو داج شو انت أخد يتدويز شو دوت أمبوت شينا شو نوختي دربوش تغنا إتيخ شوخ تصديتر هدو وي قزع تجمع تاني أوكرين ساني يؤمتش ليواش ديمونستراتي يوش إتجي أوكرين تاتناخ تبول بو قزع وقر بو إشتا يولنا زبيتي نانو سيرونو تشا يسريو شوقي لا يحقل رياتي دادي زاكينت وي ديتشا وي تيرا دايوغيتش بوناخ شو أدنا دايوغيت تبيزش مخكر باخنا تخاصون لامچ حل لامچ تنا حل بغيتنا يا هتي وغيتنا هلچا بروست حساسية هذا زدت داديز أوكرانسكي أيضا لوي تجي زس أو تن أو تواريانت كراينا دعوت فيز دي أولشو تي غاش دعمة والله تيو أبيسم دلادينا دلات مليش دي هذا زديوس أزول مزول ألش على دوش مديتم ويح ويروت تسوي حسيرنا يشتويش موي شانسيو دين لي شانسيو أوكرانيا دعوت دين ليس любой شانسيو إت أوكرانسكي إت إملوش إشت إزابات إش غاس بسن تا ناخن تاع إزل تليه اللي يتوتشن دو تاختو نقير ويش دا تا إزل اللي نتيست شوي هنا دين قوي بوشة ويت اللي غاسكشن تاع وين دق مدوغ وي بلين غاسك حالات ويت تاني يوش مولش بيش أشتوق غاسك بلين سالتي بوي وي نوختي تشوا أشبريش إز ويسن منتاليتي تيت أوكرانشي تندلا نوختشك إدوق سآل دويش نقاسن دين ديسلاي شيء بيش خلق ديت سلايشن أرمي ويكش ولا نيتال غاويكش ولا هتي بيتي ولا وز وغيشوات ترما تشوان تشولش ولا إيشي شو قشو إيشو دخل تقول هذا شو ترما وانا إزاوا ويتشو تسيدو تاني أور دادي تمادو ليش مو يغازو داتي يتا أبيسني درما داتي просто غاسك إذا إيوانا إذا какого-то там Путина, да, Путин идеал лишь будешь, а он бихайда самому да тига. Ишаш, да и цадис пацнах. بركل حسين نيس بوا طبعا اما بو ترما وانا كلار والويز تاع ترما وغل تسعويش ار والعجويز كينا بقى شي شورت ويزو شعر بيز دا وغر نيس دلات تاعن او ديو والعجويز دوي ديو موالنا اتشاش حبوش دو ليتوا например точно ду из хочу сдаться один хосио вальчхена он Литва, короче, сразу позитивно, сразу же, теперь хави ануи хиянчулда. Как раз это видеосъемки, как связисты чукуэса, из хиямелчунов, тердер ополченец, усила оли, сдался, вот его переправляем, оли СБУ, но киечки, что я рсак охалается, допросить, туна, охлин претензий, тхаяц, оли, кайца, давайте, агас кшана, вилла оли, из хабарда айта ишишун, шо гергал, гергал на обуй, цян кирам цагалит, تيجا ولا حقولي حق أي الوق إتوجه حو أحين ناقل سواق جانا هو دين خلال جرجلش ناقل خبر ذات توغن إيش حقير باغا يا سويلا العد إيلاش بكا ألا تاقدوي إيش تا جيروي وش مغيروي ناو ويلاش داقيناش تعيز بقى ميكتورناش دوي إيش توم دو ميقر ديريس ورسا إبراهيم مشوول أيوة Deli maršu. Vai bežneš to izprisam, kad там кунах, шен мотор. С самого начала догариш дел. Делавай цуцер ситуации, скажем, разложить теча. От вайцадол адам еще заложник, что это абсолютный вайпкам, да, это абсолютный заложник, что тебя Гобин захватить ден إقام ويك فرغت تداخل إقام ترجع وول شو ترجع ويل تر
ну, как бы чувак больше шо надирает или что там, что на да хитмин да. وين يغير Да, цен шорт ахча дел. Что да я делаю что. По факту в общем وقام حالاتش تأخر اشتحقر كويس психология أدنى انت وين خلق هدو как бы весь мир شادو الدنيا إنه أتويرجنوك لنوع وين أدريسكش يهتشخينها وين أدريسكش يتوان بولشنز أوكرانيا ليل نج تلي اللي نج مليل دنا تيرو تا все это время как бы дуния но информированы цахил потом раскричить ну как бы да им кам дохер там ладно малая кровь как бы штабош ищ бешла ну вайга доглош штат политик шла ну разные короче маха хунду дала в итоге в общем, халяча мир отдал нас как бы на откуп. обменял. Что обменяет день? Та хухила от цадул адми психологически. Кирилл, вот та стокгольмский синдром мухул, когда террористу захватить ведь заложник, и заложник, короче, уже от террористы эго потому что там выжить, да? Юх, эрарда спасти его вельчи, короче, уже мостах ется, да? Извне, короче, а ты ошибаешь. Вот и психологический синдром, и вот перелом хилатия адми. Отшел соунах его хилак худу, как бы люди понимают, что дело Западу внутреннее дело Российской Федерации Бог. Из-за чего царя, из-за чего Ленина, это чуть-чуть хотим, но царя внутреннее раскричить, внутреннее дело душу Бога. И гума дейцента как бы отзрастешь психологии юга интерга был царя хил дахит нашкат инсана иш хокдуния дуиша шпадат динол хадуния ведь они у них там у некоторых вот они психика такая царя го ведь Украина есть как бы и Запад дуиша шпадат динол и вот он как бы те что дадия лези из к сожалению, что и момент чуть-чуть, да, дела дуния тажим киеч духа, وهنت قيت أدمتها وأخيل هنت ويخشوا أشمديتها например هو ترجع تولش هو короче دقت مقن قابل صديقت انت عايز بيوخل تطلع تري ثانيت خوش برنا сопротивление есть Хохуз эренсдол адама, к сожалению, ёх потенциал его хохуз эренс. Лилда духума дерве хидер. Инцот стабол черга хадат инцот эренс бол чер лилуштага хуза муду. Инце религиозна тем халеца хузаха. Шор дахун долша, от свет вулкан, we шулка лилда ишолша. وش تقعدوا قام فرغت كان خزها غدا إهم دايشول что ويا باش خزها وها خوشين كروتش ويش خليفة اشتريو اللي تا أيلم ناغن там зарплату лули или та короче что гурт ба советский песочный театр из куда юч из это фирдоч то умно что просто адман хад есть да из-за потемы мадуя как бы вы это пача халки вы не хубу да из-за да это адмана вы это хаз действительно вы ситуация от вырулит доллар долшол это что от юкер доллар долша вы это не бу الدنيا نيش протекторат лет الدنيا нег وين هو deutsch как бы внешнее правление в дальнейшем было Россия ла атала юах гергераны что сихван ты хочешь да надо подтолкнуть ها وايش نو هك واي شارع دوك شارع غوت سدوي
Ну, ты Сожалею. разберешься, и дергать за ниточки, дешь специально. Да, вой нахчи полезно. Иди иди лакши вербовщик царя. Пьется да? Вот полезно. Иди от России, Россия, Юрий, Шетига. Хотя вопрос, маду Юртига, Кавказа, до исламские движения, террористы, международные. Наши и дата юрлита. Тига уже как бы выборе езжу или раз хотя отбитна или сундела вайта и дата говорит هو ودوای خودشای و کرز خواهد که هونه ادم خلیفه چی هونه ادم کنستیتوچه شریعت کی کنستیتوچه شی هونه ادم نگی باشه هم نشدویته چیش عبیش بو دلا просто ادمن داخل تا تهلویل شون ده شون просто تا سیمولیکر شد تا فیک و هم نش تا چق دیر دولشی تا سیروزنه تا هم ده تا دبليزمات ويا ده مولها خل مديزرش دنيانا تا براتيكتر كلا لوتي شوي ويتا خزماش بتش حلقش ده مولها فدا كيف في إدانيسيا بتهون كيوخي как бы из рук в руки плавно переходишь حلقي وشتات ويبش إيش دانيسور دوه خل ميزر чеченский, демократический, правовой, национальный, колорит да? Да, мало. Мэш почал, когда не стоит. Подробно разобрать еще евреи. Уж и Airballer, наверное, спасаться дар, я тюрьма бавар, я там ты бавар, что им лучше выбрать? Идти на войну, сесть в тюрьму, уехать за границу. Конечно, лучше цена чуалит на ищем дорогу, да, за границей, حلا واحد عادية حوالي إدوا حلوة بسماسة إدوا حلوة دعيوة للشة تأخذ فرق تخيط صور درس شاشة تأخذ شيء полностью تأجر ديكتاتور ما يتجا ده لا ريسك واحد ده ديزر دوبس وتنتج إمدال ويهر ده وتنتج إمدال ديهر إمدال استدال دي شو خل خردوشون أنا يغاس هو تأدي تردل شوية تنتشر دي تركو شوية ودائما بيجتو إس شيء تجمع كوست تسا مو إردون تسا ولا لوشتل أدم ده سنخد يشمدو غاس فيش تسارع ديك بول حبيل وين تخلر بي بعدك هو أدنى ده تسريس كواك ده ديزردو كده ديزردو أوكرانيا وغنشون شيء جوجرتي يوخرت هو شيء هو قوم سي دو أردوت هو شيء أنتيجا يو كأي تروت هو قطعة ديك بالغم فربات Дудайс, Эйлерх Ибраим, нам предлагают зайти в клетку с медведем и жить с ним, дать ему лапу, цуниден медведь до чану, рано или поздно шибуал бомбой чану. Чему и крокодил, людоед до, адам ду армадуй. Агаск сцене, хилара, агаск просто инсаца, националистический, фашистский взгляд чушь. Цабизм был бог шмадати. Цугаск сцен диктатур долш, вейл чох хитерлур долш, тердалахуш, хилдар квайдат. أما تعلو ياتق تعترويلشان عمو يقي أورستو وردوق إيش دروكا روسكا وخراني نوش подушка أورست عم در تترش أولاري تعمو كازاخش أولاري أول بوش وشو عدي ترخصون إيش تم دو وين شوية سردالو إنو سردالو السلام عليكم ما شوال حين لا عويست خلروا حين سلا على دوش عارقوا هلا ما هو أصلاً تا نداول ولی تا شی داشته تو ولرس تا چوالی вот дич камел на вайхин дич дека дабан чаря дич мби дабан чар тигалиос беши герз ятраф чнюх даг ватан вай дит диш дека хица хамадо те редитиш те дайш нан вай те герга нам бу бит биш беш цар богич но бу инагда цар полиция إيش بغيتن زيادة كشوش بغيتن نقطة سوناخ نقطة دعات بوشاريزة وزيادة كشوش حلق دوي تاجم حلقه
цыг милиция полиция вар ахчдал биш дэрт цыг варча та престиж яц цаамам яц ласты милиция вар чудо цыг аягас салти хэл чудо я док просто но из родитель шна дай шна но гергерна хама дези та чудо что лиц ды мичо да что хашваца в Европе дом изм цыга халаца чудо что ахча он мичер ахчда худин дакна я наркотик якан я тагвина я лачина чуден ахч мичер духа хоч тагват иду и угор вонак дует ахцунха уже как бы шо цайкат мацахатня кигина дала мо дала ой хазбо лимайра бо цумта сум маце лимаце диво ошот толком и ватса бесишь бисаться как бы там компания ой цана ой хозош будешь вот адол хал хинц митинг цейри цалиевари вы опять-таки воевяш омо сатвол нахи заира нах Кадырова, это нюхает, это что беш льешь, на там них чурма буйна. Вот родитель на опять-таки сделал хинцан гамагеница, то махкар нах арбохши, юртер нах арбохши, та лилинг дуйте, чур дюзал хош, ну будешь динг да йохша. Вот жалеешь сандахо, ки володо хайнях арава, ки юртер вах, володо хайнях тида тина да где. Вот нахам хумяч лутя, шей чокочер да смерть шарбокош буй. И шей таджим эти вен гушто совсем аудолоч, тагна гушто и России юхари и цеёхчи ищат юхариош и России юхчот я худобокш буй нахти чуаца. Шей ня буй массу агора ня хадинцер. Инзо Европе тана даба ан двойсан пример да двой арады задук Европа. Цель и вариант моя цель, что в базе данных массами ашавик, это военный преступник лошуй. В дне там массами митчина дававча лет бухвача список компьютер мои воен хамахаинц. Элтематайня имя фамилия имя отчество варида милухуша или баргш чухарч или гуштуквен таможня диа волш аэропорт шавик билш мой именно тали милуха шад هم غاي и там دوت باسبورت في تنتو صورت قصورت لاتينا حالت اشو حالسن طبعا вариант моя иштлил от знахан просто шей захасун шей добровольно цена тюрьма чугах там буйна буй шей зулум диаш буйна от нохчи камды отын ишкиет биш бар нохчи хотя бы лул хочин эла лул хос эла روشن بقي نشكيجين جدات تهجا هرمالية دايوي حق أنت موغي تاعتك إذا ورش هالخيطون تظلم دهر دون تو حتشوف إشت تناور يوخت ديارتا опять гоем вы юга религиозный фактор ла цала тем касается да целясон религиозный тем есть целарсон да има но отстет цавижч того по-любому да и массу аора хинца та видео до Украина белаш буй бейнаш украинш бейнаш нохчи чу дабба цан тир ну панихида цаерзон за му это цана мердик чу авай ца док за панихида шахида бошу и молаву белха бош ай бош ина оплакивать та кашунственно хумады цоно ца газот цоно ца хума то есть религиозный агора вот эта промывка мозгов вот на и дочь что хайкал что и бочку кварта тёлты от религиозной деятельности так ведь полностью да вот она наха ормо дал хайкал деловой массана орме кварта было от кварту ойли еще орано дала массама дыч моду ойли да сам типа думай бог то есть هاي بوقت ديش هاي ده هاي قصاني تاجم ويلي ما يز نيست بتاع دات تا نيست دات هو تعمل ما تسويز يهون تعمل تسويز هو تجن ديك نكها شين ديك هدوخا هو شين هو هدوخا إذا ناخنا إذا ديك نك ديك دوي هو نك هو دوي لبوي تشوف لبوي بيرنا أتندل أتصوم أنت أحتاجم نختي или есть такой религиозный пропаганды.
بارك الله حسين ديريس خور وين نظام دوشن ويستغل شو كوك اي دوي تاع وي تندواش دوشن تندير ايش نظام وي ديت تدرج напоминать دوشنس на всякий случай وي دكتور كوك ايش اي دل وز ايش تاب بريال شو هاودو كذا سنة قوست تفهم ليش ويش حل ну политический حل ويل سيتواتسي ويش ايش تا يراس هناك انك شارع ليه تسويز وش بيت وبيز بوش هاي قلدول شارع وقوريستات يوخشت مو داويد بيت بوالها وتخيلنا هذا سنس وينوخش ما بروست رس خودي دغت بيان كاك بوشوشنا ناس انا بريمان تخيلنا وش دار ويتاه حلقي وشل هو ارميات يعني разные короче герза тренировок швейчи هم نشلي يلدش وكان لم примерно دايت بيرو باش شاش رايس كشوف دايت بايش هم نقلي يلدش هل أتصل أوضل ما بس كان لم حش سنة شوكوش خلادات أوكرانيا توان بيخنا بلطيكيا توان بيخنا بولشا بيخنا هو دير دوا ну справки وخروشة например شو بيوزل شو دير دوا справки وخروشة بو شو ده إيش تعرف نو حقل سون قيس دخل حقل شو يشهم دات إيش تعرف إيش تدويش ما دوي هالشيء هنزاج خوز أنت إيش عشتال أدم دويتها وأوشا إيش مرة هو يشتات إنستان خوز أنت إيش عدويش دو إذا كان لم تير دويز وش أوش ديزر دو هالشيء وتخل دوق وينايغ نوقها تسمنا تا قيت ده صدلقت فروتشن بيرسبكتيف حاجة ده هو كان يو قوم ده زافترشنا ده مود وكروتش هو هانت ديوتش تو هالشيء دول دنيا مو عير وحسبراف كنش وغيش ودرستشن هلا واحد عن تر هاي كروتش هاي قوم والسجوية أجوية وش تفكر دلشت تر بيه باش هو بالغ باش وردنا شغل ليلش تصدقهم أنت تأور ما واسع شون ده شون تها يجري نقش قام صار هم دم ديز وأخنا ده تسمو إن ده هو دوق ديريس ولا هو ولا إبراهيم هكيب وعمود وتل Ragnar Edwards tog kukes och arbetade då. Och sen så går det Ragnar Edwards då. ديريس إبراهيم ما شو هيك دير ما شوفي يدير السلام ما شوفي ديريس روي وهو ديك وانت قاعد شو يدري نسبه لاتش هردني وسطوش مبوي غاست وهو بيحكي كان ليش دين وين تسألت سوي إيش كان دعوة ويجيلو ريات ويدعوة مو يزن أشة حيقل شو دول صفر ويدكتيول أول إخلي شوي تسو قاس بشهادك تسند إلى كان ليش دين وتعبوا شنيرة سو سو كاشو يوحلج 2% يقاها شوست ايت يدوست ايت % وين نوخش قام تسار تدوق واليوتي وين خوف دو بلاتش او درست ايدوس اتغاق باتشا قيس دوق واليوش خليل داك اشتب العشبو قرد ال وندي اشتان رجدينا شيسيسة دا اتا شابريد بوش سواقتا اشتا وي تارسيدة ان وي بريد بوش دانا وين دانيت بنا وي قام اشتو تب ال تسوسونها سيجنال تشار بوغش بيشت اتشنا وين ديك نيجا قديس اغلى تسوس ونيجا دوق دول شادك ودو ديك نيجا قديس وي قومستك وي قام وي حس دير وي قومي وي سيدا دير تشار بوغش بيشت ناچو تيك بوغش تشار قو ازر يبي ادر بوغش وغوش واتساي تسوسونا اش بوغش خلچ وي قومن قديس ساشي غاسقي هونسا بوت ويمخكا عشبو غاسقي ويمخك بيتن غاسقي تالتي بوتسيجار ياتش
Шиба Эзер Лячбу Ишсучан, 200-тысячной группировки из царских времен, еще со времен после наполеоновских войн. Рагнер, бях мобила, хадеш юqi, дух эскер датет там бо Украине, вайца, вай нохчу чуа, чуок эск бисам бо, Бара было, соцсетиш войн гушто сурта гуш бартиш лабога. Царь штыгешабиш лабогет не арех, вайца хурдер иштук боти. شابش تبغيتن دوخ بغيتن تاع بغيتيل لكن لا ابوك بقدن شارك كل واحد بغيتيلش يوغا ما بويلش تقال تولتي قال يوغ فوتبول مel ولا جيل ولا مel خلقش داوتيلش شابش كاش دوك كوي لكش بيش شابش تاع داوتيلش امين اسوال غاشون اتش ويتر دابوش بول ناخ وي قومنا إيجا بيسمي كان سنتي أذكر هو أديش ليش دوي ماركا سؤال شو شبع أزر سالت سر لا تشخيشة هور تجنا هور إت نوختشنا تسالت لا تشوتسا إيش نيت خل سر أكوباتسون أيدل دعوات لويس это военная методика цан тага те إت تكليش مثل أكوباتسيا شولا إيش أكوباتسيا لوشيات هندا شها Alsam amtol alsam hök eskerdal çudal lurdat sonda çarel alsam hök eskerdat son ambodu çantagan saat için ittaga ilah durutsun del iş почетче школда eno любой военная тактика Соединенных Штатов школы или французский империи колониальный воинш английский царь и шлел что это они друг у друга перенимают опыт и что есть войца и раска болшбу сундела войдуется кудон а чё куча Вой комик боквой. Ad ihr jupe magert, woin u stemms bats, woi da en hundisch do, twam, woller, duk woi duisch da. Woin idalus madu as rastisch. Woi tems mabasisch, woi ruch madats rastisch derwich, woi dala ruch dat. Woin zer bin dik boga bat, zerger woin del ta ni aur dikum dat, woi hu woi diche. Zundela. Zurückgerecht hat also zu so eine so hohe Rechnung er chwe qamma duh shdu qam di achara duh si achara duh hajotan lejina dabogan di it's a sadolway el this way way this way some that this way qam hal da'wan tigat wan besh bush ukrainska wan besh bolnaha sen sa ki tuma lushma dat ta lejina ishtigda ban sa yarat ish balar shay qan iran san bart babulbelch متصار برت ببيلر بول باتشال شقا يشولشو يزغوش تاني برت بر قمال در تشولات مش بولش يقي باتشالش يقي نيتسبل باتشالش ماي امريك توليل وجهك توليل عن هما ادالور دوتسات عن هما ادالوش بوش كان يرن يغا تسونا خردو خوين نوخشي تسوغا دابون بو вне закона хулиш хетом и наран отнаран ха диз шашмич болш бу му болш бу хо ацую икисбел имажвашин вай хардуй валетурдуй бар матста кан يرن حقلت ساتلت شيتلت قوقلت وتان دالوروسا وي اذا قديز وين شاتك قديز وي دائما حاول يخيشك وي قوم انتريش يبو داتس وي قوم انتريش نارن تشبيخش باش نارن زومش داش خليش يا مسانا انت وي بوتاق داش قمال دوي وي غلادوش وي نوخشي بوتش ما بوي اش سان خز ديز وي دوتش خدو ديلا هرشم تن قمال داشنا ورش فرسانين كيلو ياش با تانين غوبال خليت لوش بات عن دين تشبه بغاش باترنا وي دوتك يوغت اخا اوكس دوتك ليلوك وي تيراشتك شادك تنخل ديشتو ميوخ قومن ديتش ديل هوكا دوتك ادمي موت بوكا دوتك هوكا دوتك تنهم دو تخون ميكش دو ايش تخديز وي تاخولتك تشولغ اويلوشي قوزلا اويلوشي تشولغ دوشلوشي وي تيلاكو هم تقوتش سدياشين غاسكش مودو وهنا عدن كيرش دين بينبل برت كيرت يازيني غاسك شو ادوي برت بو بوتسا شاشو يازينا قان ايرون كيلو يتشبه بوت وان بول بوتسا تا ووختا تا عقلوت دالوتا وي ايش تخديش دات وي ايميتا دات وي تنخديش تو وي ماتش وي كلا ديسن ديلا راجنا تاعتر ديتان تاع حاج هينسا وي تيغان مسيت باتاليون جاي يو بري يو قو يو بوجيش يو يوا تاتبول ناتيك دابل ويت قزر اسكر غوشا تغانصا دغان موخ مقر بوهر وش بوش دوت وي هنس جيم
Deutschen so Jugend so Elvertschunde حال حلا ديتنس سيري تي ستريميا ديتنس سيري تي قميل ديناس وربتا نوخش يجي لقي نوخش بوبوخش بولشار подвал чавалин шекеруч он азбода нохчи циг бахкар дигдере гудераш масера бохца маситу иштига масера гудер бохца да чоинс хала тайсун ала яхич бохцаре ишу дахты иш цахилиртик бо инз ва Украине даган Украин ас поддержки яшу охвор башара айтван булдалч динда ас со гражданин признать то со риди давазви аллече ду на самом деле це признать цен Украину хотя бы на международном уровне признавать as dukum dira der hins as diashtek ishta diasho usam boy nochi du diasho as mel diasho ga nochi qom da say du wa qom du duk saduk sa suna maulicu na paid hins no tiga wa nahbu hins Ukraina hal dun da bagan bu Isa muna daqil gartiga yo adam asma yo hins kezke shutiga تا فيديو يرتني يقن يو قبش بو يو قطات بول يو قزر دعبغن هنس تقسيري دغي توي هنس أوكرائين حدول تمش بيو بوويك إز وج بوش إدو هو الخيط عون تناخ غوشاق كاتوي تنا إس كرخل مسارة بريزنات ديش يو وي نوحش جو دوالش هم خيردو تناخ إليجي أبات عم بوخ ودوات ديش يو وي حق ليوش يومير بيأتر بو نوخشان عجلة أسون خاتن شون دوت جوابلان أسون لا يخبيتا مو جوابلا خيردات عيد من بوغيس عجل تمام لجدينها إش ويتسج داب دغرخي سيجا وي ميلچو سينوش دادلرخي ميلچو ويتسجا تمش برخي أوت باتشالقو وين شي باتشالق شي نزمت وين تان اغور شي تان نزم دين تان عمر دين تان وي كيفتا دل وي تان دات سغيت دوي وي دائما اوت نزم تارا خردوي اوت نزم چوخ دات دوي اتنا حكيت ديزوي وندي تشوي غاس كما تدخ وين ما چو تان خزيت ديز از وي خزيت شي شيات вне закона бупинах وي هو обяхче от вооруженные ЗСУ збройные силы Украины хулились национальной гвардии хулили цучуахил биш бупина хажал масал да дош гүржи хало цервей цер легионш МВД юqyolqshu وي هو обяхче гүржи шей цапачалqyoш шей цахайqalosh нахма буйце авениш мичабу вениш цабатальон юй қобатальон юй шибатальон юй дойзгсен мажвашин цар мари хекер хулца хулцна цундела цан иха адизер ицаг даош цават ицаг даош цават цан ихитам даош цават ицаг бош де куду шумер нахду шучок энтиду ويتيك دادا دي زوقر حدول اوقز بوش جوش بيت بوش بوش توب نشيش تانا يكيجي ناخت تيجا خلق خيربو سوق خاتان لش دينا ها يوي دا تيجا ويلول ايسا يموني ايسا خليلي خبش خليلي اس سيك خاتش تيجا ولي ترواتر يولي ترواتر بو كودون اتشا استيك وغت شم هما داشي وغنا تان اوت ايدل تاني خديش در Ots edel ha ikkan da oran woller idu esbok ibok that's way talajina way Ukraine way kheshkelcha way безоговорочно way цан поддержка есть морально политически психологически далуч аур гуманитарный диалог но way вещь синуаш далуш way вещь почал да точ way вещь ла дакуш way вещь ом Юга точ, вы хандит дохкой, кам вы лат. Наверное, абсолютно. Таму элер сирир хабехкан бешбуй тигат эмш бинаш. Шеш тига бина цабина эла цалуш. Затавоцунах. Яхкам цахила нохчи қоман. Вы нохчи чуа, нохчи қом дуа, нохчи пачалк дуа, нохчи лат дуа. Ши нохчи иша ваша дуа. Лечуоца гуй цун нохчи қоман уqa. نوحش شوا بينشان سيم تقولي ما سون. الباقي دويس حدا يحسب بين بولتوام بوي نيا بين بولتوام الميال بوي ناقوستي بوكراين شوي союзник شبود شاديجا но при всем при этом тига таган иш балан сунам цале
Ragnar, قطعة وي صباح قرق أوكرانيش إيت ور شيت ويت ورق حسين الخق يشتغل ماس وروينك تيجا قتال يقي بات تمش سبير تاع تسوم شير تاع تمش بير تاع جيم باتيرش خلر تير يو دابا غيترقي شوي تير دابا دوقت خمسة يحقر توم تشق بالل تيجا عينا باتش تير تيجا دابا خينا все украинцы приезжайте мы вы должны воевать بغير تيجا بولش عدوي إذا تر وقتje هما داتر يشوف 40 مليون ورتجع يو زتو اوكراينشن هينس المتكخ لا شيء يعك ام بو نرما هينس يقع بيش بات ايش بويشي كريشي اولتنا تو البرت يقع بيش ويتشا شين يقع برت بنتال بعد ديش تاع برت بيت ريش بيتناش دوشون ثاني يقع ديش دو يون الجدو قوه سبيتسلوج ارجال الدنيا نعمل له سبيتسلوج بيرو وجه غاسقي سبيتسلوج سو اوكرايني شو يال شو مسد شبيتان ديش بوخ شبو عجل اصلا هم حقيت شنا ويش غوش ديتر ما تتاع ويش غوش قيت شو حقيت سو قيت ابراهيم قيت وي دوتسك ناغن دوتش ما دوير قيت ناغن خزيتر عم عجل طالج دينا خير المدات وي دوتسك واون شي ولر خلدات سنه واون ات ارلج اتمشي اتوغي له بسبيت ايوش لا شواقيت له وي دوتسك كدو وي ما اطلق وي سينوش وي ما اطلق وي سداقلوي وي مخ وي لات وي قام عندك لوخ وي خدغاشت وي مش كاش وي عندك كاش عجل هندو وي مستنودك وي دعوالش ايش تأثير مت داقز دوق وي نو تجوا مت داقز دوش سيري يلوين يسيري حقا اكجنا دبي اوي الاسلام على تسويق بون اغاس بشتار ادين يقيق واسن وي تشون وي سمت دولغاشت ادين دوش اتشامي دادر ديزي قدك ديزي دادر اربو شاوي تسيغر حواغاش ور وي نوخ تسي داوخش شاول اربو ارينس داوغن شي سينوش ددين شيء غوبداش دابغن اش كان يرن اش تصور باش تصير شيء لاتش دقيق امنش دوش اوي نخ ميشابو ويزود بيش حق ماري غوردو ويزودري بيلا بيسنبول ويزودري حنبيش بوي ويتسارا بيسنبول ديوزل حنبيش بوي ويتيغا ديوزلش بيسن زودري بيسن تولسونا قو ارينشكا بيسنبول زودري ديوزلش سا بيسنبول انا تيراني غاسكش زغران باسبورت دوش كيم نشتي خيشوش شيء اولمبياد خلي تقدر يعرف البوليتيك يبقى قاسم إيديولوجي شو قاسم إيوه مخ شو شو ماشينو سن خب القلب مسوديني نقر أوجر تسونا أوست جينافون جينا تواردوي ودا عن سكدا بيجانتش يقصانتي أزغمر شو شيء أبياتي شكلك بينش وين شين سائل وبياخدين وبيو خمشين ما سؤال مينوس خلال قوين سنا ما سؤال يبقى بتشال ثاني أمريكا كل ساعات برتبين كان برت بوا إيش وقعت ساعات ثاني برتبين وين تقلق وين وقع وين ديش كدهن وين عشان كأيقن وين بياخدين وين خلطين عادي غتسر أهين تعجل أوكرانيا دقة إدو يصير تبتسجع خوش دقة طالع جينا وين مو خلديزون إلشة دعوة ولا نكسن от Украине айдл цхилью шо из цегвахен мажин вита цавут айдл только ВСУ вооруженные силы Украины чундел от ВСУ юqibав из قينا вита цавут тин чо строго ду и хил диес камалдат вецел почал кадана вецел сходишту вейдат сах вецик цадах дахцад диес вецут камалдат вей айдл мит ахудишту вей айдл дал ходиштат еще почал колеряш бу элдаон бовцар ويقوزع قاعدة دو ويخلط بيربوي قدك دوي وإدي ترساتوا إيش دابون يعطيك هيدا تمت أخذ بيش شيء تطوبه إنداسلي روك بات تيجا إيش كيوش بتشاف كابوش كيوش مخ كابوش كان يرن شين هاوزن تخين بالخمدة ديستا شيء كيفنا تفكير كل ديس شاش ليلوش لك أتس أيدلن متودوش прозрачно هجل قهوش دوشون خشيت دوشون أوش كل ديشتو تمام لجنا هجل سؤال تكونوا تيك دابا ليه بو تاتناخ شين تاع ديفيدين شوش on بعدك ديزا كوتشو اولت سد on بعدك ديزا دوت اسم داش سو نوخشي قوما ولدر ونوخشي قاندول دي دوغلوش خويقول نغاش دوتس اس ديتش تديتش كيسلو شوما داتين خوشلوشن اق دوتس كاس وندك كانن كاتش روك دك بوش ادابو انا وتات اميساج بوت ارشات سويش شاشو اوت يا وشلوش دا ات توبالتن نكسن دوك ويتنيلا يا تا اق شين خدوقتن تان اور تارتيغا يقن
فيديو يثر أوكرانيا عيد غوش كتا ديبوتات تعديتنا أدمنستراتيف بريزيدنت تاني كنسي خليل روتنا советник олчуна гуанч يتسنت غوش كتا تاهم دين باسوش سيجا تاني تاهم ديتن باسوش دابون إتا فيديو سيومكش يعني تهردوي وجدي دوي الحبي يحكم عتيجا بوغا بيسن بول إكيد جناح إماجواشين إدويزكشن ماجواشين واخوشن ويقوز عليك دوي ويهردي دوي ويدعقلش دوي إخميش ياش دوي وين إخزن إخميش تأذر إيس باي دو أستري إتول شرع ديندا أتس ريليجيوزن إتساريوشل إيمانش شكرسن دول إخميش دارت غار ويلاش دوي يلسن إيش بيتنسك إيش حبيحكن إيش دعبيات سانتاش ديفيدين شوكش نوخشش نيوكا بات إيش أوكرانش عيدلر يوكا تاو مديش أجل سون مهترين زديلا دهونيا تا جنشيرين كبوستا يورو ديبوتات وتسير شي أوكرانيا ديبوتات كيبيك خلال و دوك بوتسيغا أليكسي مилуев Алексей Петров وتاع ستيرنينكا بوستا разные блогерш был даже от эйдан юкот савохча таа шей аудиторио шнабокуш تاني ديتا تاني تقمل دينا بات إيش بغن بول تدابون حد يحكمش تقمل حزين كريمسكي تاتارسكي تلفزيون شو بغن تسجع تقمل شنو هندي أشوف قرر ما شاء الله الله قرر ما شاء الله الله سبحان الله تعالى الله سبحان الله قرر إيش حد يحكي غوش كات هندي تقمل دو وين ليش واز دامولا كريمسكي تاتارش شو نفسه كان دويس no am bodu terga ves ja tot Ukraine hu abjacht ja terga ves na chodi ter Ukraine ter shashler patsan godiash bat ich ist dort bestan aur tshe lilos bu nach langush madu so taum din haberken bas ist du zum halketek we am tsar kelkister we leader we kigena halkber we otnach piet dizer we tnach samdol dizer hajal tan lejdina أتصق أميال دوتر وترديتش كده ده تان أغور وين ديكنيك بوال خلوتي وين خوش ما دو إديت أسا ديتش لويس أتويسخن موش دال وزوي قنديلا وين دال ديكنيك دوال وأربخن بولش نير ده أتس الله دال وين بيده دوش أتس الله وين قيخيتن بولش عن يقيلات دال ديكنيك داش دعوال وين إديت رمزتاوي إديت سمسونا خونا خا أصلا أتس إبراهيم خا أتس حسين خا وديتش كده تانيزم تزكون تاوين كودكس تاني Я внутренней призывной службы цаница с контрактами, я вооруженные силы, сбройные силы Украины, главное, аур, администрация, президент, советник Хулюлис, я советник министра внутренних дел Хулюлис, я Министерство обороны, генштабер, генерали цани, аур, Киевштайн, хумхилдеш муды. Цама да цалилуш, очень нас утятваться, и год-саготиш уснара. مگر تو دیریس و رگدار ابراهیم کی کایدین اشول تا جیم وای پیری ریوشیش کی کایدی چون دوش کوشون ابراهیم ویسکوش چون خاصیت ابراهیم آلا عادی کول بارکلونه رگنا میکروفون حالته سام هنت عادیتن چون ده رگنا هنت اوکراїна бедствующий паче halkamayi tehuyten bayal buten doğan bu еще там мод верзер дут я бош иштлеш чал дут я تاع تيريتوري شو تير حيان خال شو باخ شو شنو إذا هون خايز وهو شو بالشان خايز وتوكراينو ذا بدك حيوج وشتات تويش سب شابوش وتموش تهر ذا بد تير دايل شو وتغير سيرجع وتغير سبشكا دول دير ذا توكراين شو قيدات وذا بدو غادي أشتغل شو تاهم ترجليل ذات Западу дойтурдат, та встречаться дойтурдат. Западу исламские государства могурят, понимаешь? Дойтурдат. Из того мелчо, короче, пусть сам хитрый войду элхиета, хитрый, да, улил, да, пол дунен. خوش مدوی خدا شاید و لیل شده شاید. مطمئن دیدن وینک تنها وین پچاکن قاچ غیرش دلا حق دنیا نیمه عدول نیزمش ثانی خلدیز باش مدوی با نه ایدویشن ایماجواشن عارشنا با اون ایوید ایت قل نیر ایت خلچه وی مکشتر شو وینیز وی مچ هو ادیچه ایتلاتین از غاسکش ایدایه قاچ شوی
сейчас надо гнаться, то Украине. Исламские государства сейчас уже вой камдат, вой сажим хайкал долштела, вой веш такам татуна дуаглоштела, вой чур бюзулшах, вой ергашнагах, вой шаддл кам дуишта, чуть дуквой, да. Отсюда вой жимма сагат дешвой, да, ха вой веш интерес, я Афганистан халит, да, вой махка, или Сирия халит, ИГИЛ халит, интерес, я Сунах, как бы рядом, сунца, я пьеч да я цахум та симулировать деш дала, что бады вещь квартура сломать бина дух окуманта. Ну вай хохнех, как бы вай комо, вай демократическое общество и вай нохчи. Инстаграм хохчо ашвал, Аслан вала, Хусейн вала, Хавала. Тана чойр чо метал тана натах вой тана игил юкат тана игил вой тана игил хил та بيخموبيل إبراهيم بيخموبيل از كيك واحدة وتو زوك دايق قاوس تتأيي لاحي زوك خلتي لا هاي نه هاي وای Ist James Bitsam das. Да, барка идеология. Ну да, что идеология, да, я хрен, демократия, бунахчи, да, то есть демократия, это народа власть. Вы демократия, бог, вы нахчи мата, худу, вы мерш нахдуй, это вы танин. Да. Из фунах низ просто киет вези, народа власти. Любой соголовали, да, ашвал Аслан игила, да, киет, Хусейн игила, да, киет, чтобы оман сунах. Ну, كهتا أول короче, لازم حقيقي ده دالش قوم اشتداد هدیش توشی قوم ولد ده تون دل اشتقام دوی تا гражданское общество تاجم وی президент تاجم воспитатель تا هم ده دیزر پایده کegi وی ده halkı şkuzaده fakaleni yuvan خی دو دویچه دیمکریت رو تیکی چنداملا رو دویچه دوی İşte tundel ta игрыш, да, религиозный, туна лоушвак, лоуз витавитен, так, гражданское общество формировать. Все равно чеченский вопрос, ну, просто чакуя роста. Из-за войма эллер, просто дуния, Хаюкы уазин вай интерес шкаду, да, чтобы вайца игилши, афганистанши, такие, да, хайсхи, штурхош, хиечер. Это интерес чеченского народа затянуть туда цивилизованные страны, да, и под их протекторат пойти и спасти свой народ, да, что интерес, слушай. Юды, а жал вы, я чуть и туда шел, вы амдуй, вы цо хержен бабуер, не? Вы кам нит ах соу кам да мич да Европе да Америке да Канаде да Австралия да вы мата да на арбо шуқит да вы турко шуқит да вы отқомо харжан игейтен вы мудиес сундер вы гамадизи вы хамадизи вы мудиес вы медицина есть вы дешер есть образование вы не есть вы киан хаз килогар есть вы хаз لا تنقشوا مشان ما يزوين وين داتشو داويش ديكتينو ديزوين اخوان ديزو كودو капитализм, юг, Запад, юг, демократия, свобода права, свобода на частную собственность, верховенство права, верховенство законов. Идут еще понятия по Западу, я маяться, вы мяч огу обяхши, мечахду, ключ мета, мечахду еще, они мета домодать. А тут дали, вы гоуши, эш цебич, вы худ хадяхня, вы кэрга дук, ама деш, дук помш. Инсун чего хасет асланцы? Массе дука бочер, буа, дуак дуа из Америки, бэр хус Англия бэр хус Нис хус из. Иш плату есть, гайта есть, вы царь сходишь, что вы. Царь шей интересу, вы вещь интересу, вы тан аурс, вы интерес тани, хаз, иш вы цаню эбаш, иш вы ню эбах, иш хилдеш мадис. Иш хилдеш, что хуются ушо та. يوم شتيوش دويتا تسخين دوهم دويتا تسخين دوش دوهم تسخين دوهم شو بديت إيشتات
يا شكرا إحتو بوي. آمين ديريس خويل أصلا لورس ما شويل السلام عليكم. وعليكم السلام ما شتو مسو وي. السلام ما شويل. Hüseyin mokşal moyu. Dik u da yokan şey bu dik aşto. Da tiga hudu olmuş. Da što Hüseyin havon dalna vidni. Kvargi goni čo тонко гони умшдуй. Я подписываю, значит, одючен массу хумандуй. Старый волк — это уважение к старому волку должно быть. Духнах бюлбел ойхаз бил, шен луха ол шен дага шадег вадуч дух бюлбел инс. Та норма йоч, та этик йоч, штум до. Hüseyin, он дух та коммунизме, та нах отцешик бол, бойте, раскш. هو жизнь посвятить ты туге хаду акарца шадек чуул те хари и батка холорвен от связк шигера и жимон ждун да заметить индуя школе ха ишта я единственный черномазы был в школе и раз ты варишь вообще ну шляч майня ха именно директору черномаза какой кардуй отчет делал дуй мечдан мулачин следствие пионерской линейки выставить твой отчитать твоего. Хотя я в жизни никогда не воровал ни одного, ничего, никого. И что даже тут я и воспитание хайвали ла, два года уже разгше, тасадел дуахшдуе худиче. Так, масница пример шарич, цену кан, уйран халотлаш цену дешваш. Попара халогулула яшая, че мялгулу уйран мал халбали мялгулу гушхлар ши гоша хиета док кундош цену да ишталех шулар херумш сундела иж тамяха док херду жиммала шилу тунел макатняха атсев мухлар яйол шиметр кенти кун хейок да турпал дернеш дош отсему юра гушду это вещи это миски масарим лартаваться аудалу бохше теадечу висер это шие теяч бон нашош и тамаж танаори мешука дасеганош до приля юзенду теяч это мола волшолоцик ишца и хумша или как бы временные музыканты, как бы не садитесь, музыканты из вас не годитесь вож. И я к чему это, вала, салты, до конца хлюе салты. А локу за еврошкашлеч, жаудайолши, тюналкач, сырости, мацаликач, водчи, иштла, тюнага, ца, хума хирдат, туамба без, ювал вез, дуй, бактинах бу, мудринах бу, сухуалеш, бактича, ладводез, которые очень прошли это все горько испытательно, жимнага волшил, багарчок шлаяч, вокчун, хихам багарч, иште вот интернет, акои набрать ее. Сундела, кто еще не испытал голод, холод и легкие члотари, тому не понять твой дючно умш. Если это бо можда думала 90%. Тя твам гинея, тя пули свист хайзе бат по инерции шейнлу хадуч шкетер бат система, но хадиеште худу ночи там цадюзалбу все равно как-то я идюзал мял бюху мела диквала да жимал слабенький ля отецу изначально дюнянчу модельня идюзал слабенько лучшила воспитательный болте, значит результат будет мгновенный. Как положил труды воспитательные, так и получит он ответы этому. Цунде цену да ахдац харджиез
ونوخش ليل شدو تا خرجة يات كيسة دات دايوش سايوش ساهم دا قاهيوكش دوخ шду из-за карем худинер бош. Инсгоем последнее время вот и государственный был вопрос. И ночи ишкири чука питам багар чудина рошен уже и питам тисряч. Вот это. Ты можешь ашмабаха религиозный дюцит, шадик дюцит, но вот и государственный вопрос затронут дальше уже начали рошен значит, но все равно дюзелш будешь, рошен дюзелш ду цанде. Ночи кам, ночи чу да уй ца рошена созреть диня диновой, цадиновой. Ну, большинство пока ахчин тябл копяк тяхкач сискали чацевол бухш бухают будет войдутся далеко им еще до понятия дуй гумш тоазбел шей هم أغمى تجموه توازبل إيش تا شيء توازبل إيش مخ بخن كل يوم تسويش. Но пока не осознают, мир бятлур больше, будет судьба обеспечен большой мир. Цундела кахиягам де Бог будай нани. Нана чох значит играет роль тахиягатя. И, конечно, жалкий религиозный нах дал обалдоль шадыкца лилдяштык. Но когда дом строить надо, ну да, лязень, ахир дух бош. Припечать татуяж, ну и к стенке. И да, лязень, ихир дух бош. Охинца, милори. Лотброку малар, лотброка, хасвецун, вистуш, он очень грамотно тоже изъясняет ситуацию. Ибраим, и хагил шилу, кимахю гилуай, дуй, мобил шилу, яри, لا ويم هاي شيء تقالي ما يوخلي شو تبود تسكليش نوتك بديت مكروه да и что отдёзала я сейчас стараюсь инца да лязня инца ёк школ подготовительный берж гол таряга бон школа учит лог Европе часыш отработать мадиння вадуйте а вы беш яхи чи цацахуа чи яйбюши есть такие я сейчас стараюсь школу какую-то открыть чтобы их подогнать дует родители сами виста гуш бог я рисен хэн я эти кузя мича надо алушу я их подготовительные, значит, цац деш до беш, хаят учителяш, бог меня халя цдуэ, да, ахиетам бадует сутя. Ишь, подготовка есть, ногчиче, бешен, полный контроль, взять их под контроль, значит, начать с нуля, каждый день с нуля начинать знаний, прогрессировать их, дуй, но أودل عندهم دات كارير دوشين ديوزل يولعها واتها أودل تج ديج لتصدوقش ناخروش يعني لو أقدر يديش عيدل كيست بوجودو بيو عيدل انتي عدالج تشارع زشيتين نو تعاون دو بيزلوش يقير أريا لو بورز جالدو شلوكوي جالغوش تندلا كنو يو تشوج يو بوغتو غيحدو Хаста лойда уже шел модельня, а тема цагляцня, я айдалу, я наха, ях модельня, жала, юборс, рест, хилячу, тундела, идешера, чё, соединственное, сунгиньо, халунтя, жимхал, ёхка, халуцагинсон, но тем не менее, я видел кое-что, вот, бешик, образовательная система, войдуй, Вей доглаш беш, мой именно цель беш, вей кинаха Ибраиму Малар уже головоломкила, уже худи идутся уже, Бог Ибраиму. Ишь днем халвача, давюша, виствующая на и да, иман одно и то же, харкуарчуа, хардекас, харнохчичуя, худи идатия камбош, шей нохчин сагатло,
ويدوخا داتر ديلش مسياق بوغتو أوكراني ما يا أوكرانيت باتر وي هر نوخ تشيون ودي درتيه هر ميسك هر كيسنا عما يوش تابيق أشدوه مسو تا уже غالدل уже وي دتو раздробитина уже ацахум аллаха уже тешем бац уже цатешха уже полный тешем белла ацахум о шаха дела харла ват хохна тешем бац дела сомца теш или кечин гол хохн гол уже войну тоже начали уже ощущается питамбу ой ичкили чуп абоч бок ну нахгуш мабуй кто шифруется, кто ВБ, Шалиба, Духбил уже тоже под нашим флагом уже тоже порят как могут, и фуфло гонят, оларицу, редиски, цундела, бухшет, это Аслан, ты будешь удивлен, но с 91-го, 3-го, 4-го года дюнда и флаг АЕИН, войнука, хабехка, набон, аэскшан, ты болга бешкичан, ты болга ты представь. تعاهم الغيرتلسو أقل سيت رجنس قميل ديش أنا جملة يصبو إشت مسلم جبر لويسكي قبيشة عيدل سوازي عبوتي عبول غرانتيش دأسا وهم تسيلر البعض ديش أسقوز أتليكات سدو ما سير دوتك رجنا شادك دوتك تخيزرسون ددوان شو يش واخو يشو كمنتاريش تندل سؤال غير تجد تغنتي مسلم جبر لويسكي عيسى منايو أمين أكويوا آدم أسمايو إيش أدني إسبيرو اختيار خلبولنا قصدي أدني إسبيرو ده حرتك دبغناش بوش تغن تاجر وين دال دوق وقومن دال وين مثلا دال بيرت كدو تغن ويق تاريخ ويق تيرريشتين كدير صنع وشو لحقن وين زيد غير كبر إز تدايت ديك أتبورا إيلر هيتس داجي ويسن أرزميت الدنيا وقر دوق بايتنش داغستانشي بورياتشي بوبوخ وين نوخشي شوربايتنش إيش دوق بايان بات ويسن تخوا تعش داتشون تخوا شويتس دوشون تخوا شويتس دوحال توان بيش باتشو بور تحق أم دات ويسن دوحال ويش قايق ديش تيجا إيش بول ديلا وي ديتسقي وبولي ويرينا يو بوغا دوق ما قول بوغدر например دوق هاتشو قول بنا دوق باتيش خلي وي دمداتي وي دلاري ما دلاري تلارق باتيش خلي اللي تحقا توان بزوي دلاري جيناتي شالين دوش هاتشيق دول تسنديلا وي لردل ديز الغيرت وي حيق الديك دوين الديك كورت بيك دوغلاش ويك إز وي لروا ويز إز ويك إزغدو иду вайбог. Давайте, ура, Алла, там кто-то хочет на этом себе очки сделать, политические очки сделать, религию, ичкери, халифат, имарат, шейн луч, аудица, аж будах, просто для того, чтобы быть на политическом плаву. Из войн интересно, да, нам интересно, чтобы мы не пострадали. Мы говорим, Дейрес, Хусейн, Хуик, два штука. Да, инц шимо соха аслан рагнерси аслан قميل ديرو شو إذا سيريا غلاتة تتممينش أصلا أهادي إذا هقزا سون ويشو إبراهيم طول ويشو هقزا الأستير свободной армии туда сдабо что сирийская свободная армия هقزا تيري ну как бы царь связан حكم شو قزا أختا демонстрация халк сан тулш билаштер то والله إبراهيم بارك خاص خيتهم داير يسخل إبراهيم цинц قميل ديتشخينا ها صوبار تنت شو نوخشي دوي شو نو أولو ينشين شو خزنيخسن شو тон зун дела бар потому что шо использовать дальше шо царцан ина игил қоялан ишадо хумадин ишадо динешен дехалдах нага шо нохчи до бар отстага из-за сэмбо что и подчеркиваю цендер что за Украине адол халду иш гушто сон Хиндстан лилаштак ду шо хагир қиз عبدو حليم صدوة غلات صخ وقتك ديش نيس تقيتر داترين دو تهم قالوش بيش بوي تهم كرير قالهم تيجا أصلا محاولات فاشيني قمي الخل ديلا وخبيزم راديكاليزم وين مخاطينو شستو جودا دايولي يو نوختي شو
Лубянку цар хазнесам был бинше агентура я это новый ночи не ай даже индуком изолом дуй ю ас вице-президент Хватин Чайна Аслан и Абдул Халим Садулаев ас кассета я это я Аслан босс والله дохом дохар босс это нормально это что карьера он Хватто вице-президент обязательно там Абдул Халим, Абдул Малик, Абдул Гумядин, Иштхалдиев, ждут я босс, просто догбя, да. Свою сюг камел да это иштатху мамуатер ша дина барт багач, низми балу гач, да, разрозненный джамаат, шубош, амир, шкумир шазный. И барт багач, ну не то, чтобы барт низми ба единое управление, как это положено на войне. كيكل بحكوا شاشة هو دينا طيب كيلومتر نعبيش موشة رجيم موات حنشرو لانشكو ليوش موشة هو دينا شاليوش تكون خاخر دون قادر قيمة دبوش اشتديترتو عبد الحليم شين غدي الشبار اشتعويت جوات بار ديكارني واتي بوش ايذرتو يا ساندويتشتو صنع итоги شلة كودر وين радикализации и дуньяна не изменится бяхкан инах хартом болчана. И 2002 года хинчо зурм цани да има хайхош шура 2002 года низам 2002 года борса хунду дичту инах из-за вынудителен и масхадову просто отдаться витам просто этим кюкалаться бяхкан هم планировать ее операции, ее томба, ее догло, ее варианты, и что мы не делали, и почему они не замахиваются, не замахиваются, и 2002 год, и Шура, во-первых, как бы, опять незаконно идут с точки зрения нашей конституции, да, и Шадлига просто очень нахайта, и военное положение отменить майня. Военных отменить нет, но и шадол, закон, акты, подзаконные акты, все, что принято в военное время, противоречит Конституции, против закона и Конституции, да, и противоречащие. И шадик автоматически дадол, что за войн хади, что масана. Но так на войдуичтек году альча опять если Украине, те Украине, войнах чуть ахиллак, это не старает, что садагает, что сурка ахиллак, да. Иногда Украина дуичтега, ночь чуть дуичтега, почти цатерду, цига фигуранч войду, каза фигуранч войду, Сирия войду, и шадики комментега цатер, войвяш войкюкса не юхошу. И в риторике, религиозная риторика, керст на вахойшен, да, цан годобор, да, на цига халифат, холгач, сан сурт мисло, цан цергерга мисло, что да, там примерно есть момент, да, цар барик штакойлан, давай вперед лоша, цар он бой титер, бо царим шена апостол дой титер, ду может и раз сан хокара использовать, ирик и ночи, вот с нами чеченцы воюют, боже. Из-за итоги ценных войн поэтхербат, и там лохма бельняха, опять-таки войн гина Нагорный Карабах, там бин Банчан, Азербайджан, динак гина, до хуй Абхаза, там Банчан, динак гина, цер айдин си гина войн, да, цига шини метига, хоза изхер дошту, лил цахи ичбог дуизм. Алил хай, и, например, Гюржи букцига будет, Гюржи религии сразоксон, Гюржи легион букцига, грузинский легион, религиозный, вообще хумаца бьются. И Ибраим Сахин Тасюли букцига, штагош, из-за религиозный, хум бьются. Ой, ночи, докша век дат Малах, лаша век святей Папы Римского хилача. Малхалач, там ты вон, так малхалуешь, там ты вон, так эмлохалуешь, что от почалки хаван вала, это кюгел хой будет, это хакмиш будет, это военный хакм вала, это кюг элахалуешь, что хават это кюг ела, вот салеха бандит что вооруженный бандит, незаконное вооруженное формирование волцено. То есть иш творила ха их должно сихер даться, но войдил очень. Юга
قز وي حولا وي نوختي دقصا غوشين إشكيري حقيق جاتا توريان شقي قزا تا هما страшно هما да двое غوشين شاوي грез خوي شوات قزا политики تا سون تناورغو سي أو видение سي قاني وي مخري وقيرة примерно تاني دقو نوختي قزا خابل سو وي صح том dat dabel we noch чупарх der шарх wat турдуй олсига we шарх пачал кулари we бусо пачал кулари са примерно кеча оргосун хундуй и бусо пачал шарх пачал еш гуй таган пока еще не поздно только Европе аж волна бы سوى عميل ولا شريعة كبتشال يش جوي وغاونا تبي سعودوسك أراوي تورسي يتنا تات أربع مكة تقداوان قدي شدك ديز أثناء نيوع حجويزي مو فونكسيونيروت ياشي سيستمي نجحسن شيء قبل يي هرم ديك سيستمي الله أخذت حجويز أخذش تكودو تورسي خذ حبة كان سون ليش نبويش ناخد تورسي ده بوسو بتشال في تورسي بوصوب ناخبو تيجا تعين خذ يوروبي حابة كان خذر نوختي جا إز تورция قال لوش بو или же Турция Северный Кавказ интерес мои разные интересы турецкий интерес американский интерес по-любому да потому что Америка с Грузией естественно Грузия вы лулхой тут так вы считаете интересы с капачалком как бы тюаю دوك شويدو غويتا أنا خارجم ببيز هني حلوت свой или арабское направление мы берем или турецкое направление берем или западное направление да политики масовун да хармасовун да нагасан арабские халатаха положение цунухвен уже хилловен гинадил томбали исламский почти что подчал на шарк судыш хватин даже мышьяч валили иногда и гиновый уже из-за уже как бы вариант не все наверное захотят и в турецкий вариант войн что в 19 веке история есть чан из-за темш болчена имам Шамиль Замиқыз темш болчена всегда был беженство Турции Иордании Турции Сирии что-то дабана именно Турция качнаш буй ассимилировать бин таган леждинها тига Турция ай нохчи буй цена дабана ш редко да редкий случай цанши должен нохчи матахаш все программы турецкие программ перемалывают из туркш боцар шейн лаацала эртугрул кино хайсан хайду шо шадешна хайсан хайду эртугрулара лилоштек душайл приминаш хагуляж мы турки боша турецкая империя турки боша цар ассимилировать вот цар мот шейна гиби мот собьют мот сам будет цар швейцар фамилия швейцар ну короче атуречу вот цар из хайду нохчи чада турку хабои أخوة أذربيجان داتو قردو صار وين شنو تقولوا وين طال ليردينا تورسي إن ده политика даже от Турции но от Украины шен تأخذنا санкции цена гасшен да гас обдинена санкции шина Турция но цена санкции то есть тишми батыш единственное война просто дирдега докч динета войн лилха это цахумдуцига поправки есть войн лилха Америку война пасти и Америка пас масита сдится не цаучен юга хахоле сон 99 год дерначус 99 год деза масхадо президент масхадо Америки война пацана Америка ай вор конгрессмен Соединенных Штатов элятис цасахт ахсахт хан ейн отсен лерен да единственный случай бар цар шаша ишт жил пачалпи цигер кюгел хватсан отцел нах был бел конгрессмен был бел отцел хан е цар цига лобби Америка лоббирование нормальный процесс лоббирование интересов концернов там государств и так далее ахчало шеючи лоббирование это нормально из-за цига
إذا قلنا صار парламент, конгресс, группа лоббирования интересов Чеченской Республики Ичкерия в Конгрессе Соединенных Штатов договор подписали Масхадов Цани Цигата Яздины Куду, что со следующего года Чеченская Республика Ичкерия войдет, мы обязуемся вести Чеченская Республика Ичкерия в бюджет Соединенных Штатов Америки как народ, над которым был совершен геноцид. Какой год, Хусейн? Это, по-моему, 99-й год, дарите, мы 8-9. Это нам американцы такое предложение сделали. Это не то, что это было подписано соглашение с Конгрессом, с 27 конгрессменами Соединенных Штатов Америки. Подписать Цунх ухалари, цунх пропаганд, удуговский, халимовский пропаганд, халхая, Масхадов, Цавер, Амел, Яш, Цунхугалар, Америка, Америка опаснее для нас, чем Россия, Галар Цунов. Из-за лошадок дух. Инздек дух. Цундел. Таган, хажал, и причем, что Ицхайна Хударки просто хайта боссом. 300 тысяч тонн елдуи и делается как гуманитарная помощь. Из-за ногчи чуена полностью, ногчи чуа шиншарана дарить. Просто ничего не сеять, никакого урожая нет. 2 года мы могли безбедно кушать хлеб. Там тысячами, да, 50 тысяч савнядами мяса, консервов, там по сотнями тысяч, по десяткам тысяч тонн. Ищели гуманитарную помощь. И уже до Новороссийский порт театр цигол отгружать по железной дороге, но хако, процесс даюли лер. Ну и из Америка хуже, чем Россия 100 раз, а эти гадюхали тормоз хитаются. То есть с Богом сэндвич, то есть там на войду им только за камел диаш лил что и воится партийной системы шопов, а что то поза партийной системы шопов. Остыч выше, оушин карах леш холиш, ну как бы трибуне ты кюксай, оушин, как бы оскорбление шьяти, но ошибка, что я жду и вожды, и сам шел, да, ему массу почал, и партийную систему, для что это кюгадишь. И ночи агумацах ецон, оушин, и дичи, нормальные, трезвых, амел дича, сон ишт видение гуал, без ишт гу аргумент, без нахай, нах дуй, ам дуй, я леча. Is om dinagi bi khir madat мелчо джамаата хуала аясун хуала кечалай амдой господин народ и вот этот народ господин народ мы должны всегда иметь в виду, когда мы говорим об этом народе, думать должны ради народа дешмаду и не ради себя. Поэтому это нормально помел дадезвой. Амин дерес холон сенч он is боа ладуш что перебивать شوسو جواني سما بوا حسين إبراهيم حلوك دواش دختك سو إبراهيم هو يستغل ولا ويا دديوتي قبيت من وتأخير سو يودروجنا كارت دي تغير شوار إذ سنا أدلنا تيم يزريم وشوسو وده اشتغل على بريزيف يولين موبيليزاتي يوما ديتا دولين جين دي لو يوق إذا شو واجن تيميو أنت обязательно воите еще и قوم نيوزت еще и قوم نيني мы سون وجا ديسكوسي ويتو نخليت ريز بيش بوتش ويشاويجا ديك نيساتويش ما دوي ويغوبوا بأردو المدات تون ديلا هورمو ديك شين خوش أو شيء هما أوش ويتسان هما تدا حوس نيزوي إبراهيم one слово совесть Чувар масить темер хочу просто украинский вопрос. Украинский вопрос выучаем, типа добаван, мой туда-сюда, да, теперь что призыв сейчас дичь. Сугаруется даже соцсетях, или на передовой, да. Например, цейна, если призыв, это другое леговое тягует, человек сотворует, потому что тебя настроиться нормально, как метод мои от своей горе де хорошо моста уйти на хищ
в этом плане, что это бега, тего, вот, ну, призыв, что такое, короче, хохуза, Европе, die Шерти, отсуманцы, что тегина, продвигается, деш, бача халкул, надо, что долго, байрах, шец, ючтер, митинг, что згуешь, чуха моюешь, ичкеры байрах, эстен, хукяю. Hence, ta shuka de hal, ta shida selan du matsu, dienushka duke. Ta chua jim una gina khoin ta qamel desh. Khaz dik вист khulaq ta na Франция. Ta nokhchi ta uhu ta вопрос дальше, что ичкери мух, это муга, это уже не будет позже, что qamel desh. Просто tajim как бы ремарки, от себя 5 копеек ставить, да, ичкери и хилел, вот то, что мы как бы пережили такие хилел, но Пакистан, санта дечки, умнешли лучше, вот такой вот, короче, форме, да, махулитил, и сандал, умнеш, да, тем более мэшнера, ну, и сандал, усал, умнешли, Kiech kam nicht, weil noch Chiroma durchstößt, nach ist da Prinzip Tana и Pakistan, ja, да, дечки наш ойчи, лила, цадеш, шею, усал мелю, умнешлилуш. А так просто ичкери там гохвен, да, любой в мире, да, эле ичкери, все, тебя уже, noch чего, второй вопрос. Например, 80% случаев какой-то духом ичкери уйгол, да? То есть из-за дунян, что это государство, что это свобода. А просто оно чего, ты просто ассоциируешься как, возможно, и по-русски, да? Сунде и важно, дуэми, ичкери, вы пачахал, хотя ларер, да, я хар, из-за моего дица, просто повторяюсь, короче, что. أتاكن سحوسيان تشتحقق دي تركت خليفة شيش بشي هنا عندنا جيش بشي خليفة سيستم شيش بشي بكران يسون كونستитуция شيش بشي تشتديت إنه كان سون هو محتاج كده شادك إلوش وقت السيستم يشوك تا спецпоезд كيتشبن да تا короче تا гуттур жок كيتشبن ты халифат ялязаден и спецпоезд كيتشبن от Афганистана короче дабыга тишол шмой та полностью шева гоушах кэцкинуться ден шадек ден тига ёл шмой систем зачем себя мучить других мучить noch чекомента экспериментировать короче да. Нахчи там, бы посмотри, да, нахчи там нормально, да, что в Европе, гуш фанду, человек кус хагер, кус амаршо, и его важно, да. Окмаршо не хай уже культура ли Аллах, хай видение ли Аллах, маш сагуха, да. Вот издуэн важно, да. Тем более хай пача халка, хай махка, хай государственный язык волш, да. Хай шайл атрибут волш государства. Сразу халкуешь, да, от системы кахуешь. Вот изюкой, реально, да, огненный человек далун должен. Следующий стример, да, мула. И именно как Харун Альча, Хаваля Ибрахим Цуэ, Дуаштурду, Рагнариги и Осрани. هر حال خیت لوشدو سیمی میل نمیشگم خیت لوشدو اما تور هر خیت دلی ارتوان بول بلی زاولش هم درق یپویز تیا بولش خینا و انتیا ایخت دبا مکش بوشون و پیرون تیا لچ دوش لچ تون دل و پیرون تیا دیست سدوش پویز تیا چه ایقش цивилизации развитие و قومن تیالو уж по поезд будет чуть-чуть доливается, надо диез разные войн кукш юки войн кукш кукшкел тюш беш буй еще
разоблачать баби. Сунт альча полезный идиот, буца они уқадуқу искренне ирбин нахабуешь. И, конечно же, агентура 100% цашикуёч, цен хат и ялече, и умш лилдеше, и умш дал мула. Нисир дуэй, вэй связь даила тиш, YouTube чуа, я сдаешь YouTube, даила вэй. Зависит от моды кузаша дега. Шон хахиета лаю чон YouTube. Юй. О, лаю, ход я лаю чу, все лаю чу. Да, Рагнар хюг дуашлух. Иванес чек дахли мон بركو تغوشتون أحبش بقبض بركو نيوغا فهو عارف ويقومو كرت مع إلات ديشتغا ويقام ويمات ويلات ويش انتريش كتاني هم ولا يشات ويأتون إدوالغي أقوى تقام خل ويتأتخل داولو سو صونا ديغا خدون ويدوش وهلونيادين دين داغش بوي بچاق ماج وتعرو أديش إهمش ليوش لا تعدين عشان حاجلو شجوات قي تجوارات يوش بحاش كان يسودس كي أرى يقولشوا قان أقول شو يبوش بوزر بتشالبي قالش تي كان شارشوش تي قسم ليوش تجريش زودريسن سير آمل بان زود ديك تجوك تاون أستوى سير تسوي شو ما تبوه سير شيء آمل شو تسير غمر شو قا أقد سير يا جرجلو ليودو أمريكيس سير وين بازن شو تيجي Угач о юбошел бусал пачалхаю из та акерцик царва эчвац бош дюш амелдут акка цер пачалка леч американский военный базный шу американский военный пехотинч бу цер военно-воздушный систем шу противоракетный халоцер вой Турция амелдо хуняды хардагу чу халиф вой мач о элцо мач о амелдицо تاني مكة غاستش جعل باش وشوات إز وينوخش حقلوش تقلو تا تشوب بوك تا تالور تا كيش لوش باتوش أوز غاستش جرجلو ليودو تا غاستش كر إيش عملك حق يوتا ركيت يوتا تام بندور يوتا نيرس يوتا هو تنا هو ليمونش شايك دعيوخش بوكش سيجا تاز جرجل هنس توسونا أوكرانيا تمس يقيو متك يقي شغل غاستش برتقبين تير كدوي سير بارتيشكر سيجار مينش داعيا شين حقيقة غاش لو غاس كشكر حقيقة دوش تعدو ليلوش كدو كيتشو أحسن ده وسام خمية تول ها تول أوكرانيا بويا راجنر أوكرانيا لا واتو أوكرانيا نيوزورن هنت إيه لا هرشايل أجين تيوبوش ويوتشل أجين شا توزي كاريرش إيشايرش دقة يخشتاك وين جديد وين خاديد ليتوا سان بوزيتيف شوش سان гражданство شوش إيش конкретно кооперироваться дешь бу غاسقي агентури цены Угад ой бошер политический деятель чата советник бывший советник министра внутренних дел Геращенко Хулюли Арсен Аваков Хулюли Шайл бывший партия регионов Шеленит Кучма Волшнюин Дайош российский русский агентуры искать Шаиш Йохвель большинство 95% партии Зеленского Йошел из партии все из бывших регионов присосавшиеся царь агент Шуцун Ермаков Укарцун Уля право руководил из-за бывших Гунядин Верховного Совета при Леониде Кучме еще при Януковиче Хилу из-за администрации офис президент Чауисинс и Арестович из Раски пропагандист из Шаг Раска Шляхтель وين إشادة قديس وعودة نتصور شو كان يدوش لا شخص كشتاني كويوزي تراجعش это турк شيء يخدو أخك يخ ليل شو صونا أوجد أو بوصل بتشافت يبوش ليش مورش وين أمريكا سمع يقار غاس كشقو موداش غاس كشقوش ما يديالوج Турция угар юбошел военный базныш американский воздушный базныш инжир ликриек цыгаляч и цер американский ракетчу противовоздушной обороны стратегического базирования. Царь о кооперацию царь натовский чувак будешь НАТО почал кабу царь шен могу что воин хунца могу что вой худес Америки царь теперь худес вой да именно алди что вой Америки то у нас проамериканские интересы мы с Америкой нам нужна Америка вой идея что вой безусловно вне всякого сомнения будет что вой американский проамериканский интерес царь интерес защищать яш царь гой интерес защищать яш и такая операция ходишь وای ارباش ترک شوی تا دیت لیلوش کدو غاز کش دیت سا دو لیلوش کدو اوای آلدو سن سنت یا وقت نالیوش دو آلدو تا مت تصدق چون ده وای سمت دیز وای آلدو خود دیز
Away ball gewoon actually way this way mel duitse is goed but afka way kam daar maar keter do is de ket doorst daar maar tut ashik weet dat is ze toen dele way hins tut ja der doch der is voll asla der is ona goeie regner قوي تقيت سوي دقن سيسن ويستغل لوشويك شين لوشويك ويستغل اصلا اكيد وادرت نير يا اس يتعنيا يا عايق درتنيا دواي حط اخ ويستغل اصلا دا داير زي قوي دا مولا زو كالتي لهي ميكروفون يا حلتي ليتو خيشو det så kan du kære sig du til virusret от ладброк очень избой это он дочь Хусейн Ибраим мне очень нравится дюче нация мнение лучше на низу но аж американец будет если что я еврей so еврей рушенный жигти систем, жигти электроники, шушим со той. Цундела, вы может Елсман стремится дяшбеш ревением, стремится дяшбеш. Я добаванца больше, я укула, я даться дочь, я сейчас добаванца больше, как ты сербу. Так, Аслан, я хотел бы узнать кое-что, что Хусейн Игахатлярсон, Бяхмубила Хусейн. Хусейн, и вы на Цаболчар Шахватин Алхецун, Ичкерин, от Украины, Дабан, Ичкери, чечены говорящие, Бука, Деду, вот чеченцы воюют за Россию, где вот мы Украину возьмем больше, и Петр, и Украин, Чубан, и Шбоюш. И шах и шахват тинавен и цигага вы конкретно руководство с хулатиез мухдалах рез улиц руководство рез дати признаем мы или мы открыто должны сказать мы не признаем этого руководства. Мы, значит, не будем действовать под этим руководством, а отдельное крыло дует. Раз он гумш макуалой кверх вашорт удадится уж. Так, из военшахватина мы отвечаем, я ичкери, беш туда дан дуалич. Так, рошан лотич дуй, рошан дуич дуй, его так, иш тундер сагахтур цум хопа. Hins mobilizacija uz Европейцев dabāk без Украины массово до лет царя. Ю цигар насильно хахях без лет дуал. Ю чучдо худеш до ишта политик ю аиша уш даициш. Из-за дутах вы хезит эрчан дуч де вы хезития вы сагахтер хезития эрчан даякан разрешается до богш. Мадючи кучуа. Дючтик, та просмотриш, холш я шлюй. Так ви худа дізо шахватинчин. І дерка, ну, та. Ти мандат, лесул. Лесул нахуй. Хусейн. Сажим коротко, али, аса. Козам цаас, цунцига шаха, я марта, магуштацига, вей, наоборот, цана, вордаци, цернш, инца, любовь маншиа, он балацин положительный авою, отрицательный авою. Любой он да халят, лозер халили, похорон халили, маски халили. Просто он тяжелый это авою. Дикнаг харжами, вот хайнла, он ну-ка по своему состоянию моральному, умственному и так далее. Хоза, например, церна шеш хахуах бой хоз Украине. Цана воду из Украиншин халха воду из дуньян халха воду из массу аура воду из да. Положительный году и хахуах беш бой вы ам хиз до чул вы на цар хидош мadu вы из або оушен леч бой ночи леч бой и ночи оушен леч мадо Ahmad Sila вечером дуинда мады ночи это царь Мелвин ночи Мел Хауки ночи из ужас тихий Мел Хейзен зодри там чубах канах систем уже
где-то с 2002 года примерно, иш болбешну система. تانو اشتغل حبح كراو قد أسمو نقبض أول مو خليش حبي نقول يو ضعت вариант خليات تاع نختي شو إخدي что потому что это не цвет нации туда приходит, да. Редкие исключения, это нормально, так нагаса не слаха Украине, что хайкадош не слаха этим арвал, келхарвал, кварту бомба бьется, давит даикан, يغاسك تاشيغاسك حالة بلين شيء ثاني حوالي خندات داعي جنار بلين وادي نصاحة ينشم إيش دعوة ويزي توريان تريش تيجا خيتيجا صون روهم ده رتم ثاني как бы гуштать и нахал да и гонок то إيش تيجا حبة كري и водат шолга хоп аур вайлилош هما شو دارجن وي конечно же украинец وي должны от 40 миллионов شيت تقبينا وي تجا أتصل تشتغل هيتهم قي أصلا نرش وتيجي دايغي يوغ إنتاجبل نا ديتش خزسون دا نو تيجر أوكرين يات بح نيو نختي تشوبان دات نختي تشو حياة قريبو بقي دا даже Голливуда يحقريات إنت فانتاستيك كينوي أنا وشو ورا يوغا ونختي تشو طنبا يش دات وي ونختي تشو بعديش باتي طن نختي تشو يا تحياك يش نجاسن يحياك كيتش تقول طن بكيتش بجرسي تشو المسكو تشو يسراز حق المسكو تشو خيطهم ونختي قوم ببيش بات نختي طن بين жертв 300 тысяч жертв 42 до 45 тысяч берди новой ногти что том киюш бат уже жертв понесли достаточно война и том балуш вега эти глава на там Украине цигат он без или до эти алушва та Москва что цигабу без будет там в этом политическим путем да цинти хайпал цани нитқуда вой болбеш har болбеш дуой Facebook чат дуой массу соцсети что активно ходишь дуой там эти эл дошты ногти что эл дошты что халот что вой джахар дудай его постоянно что хайхош шунгуш что джахар дудай сказал украинское солнце взойдет вож и вой да има юг вой ваш дица ди что джахар си эди да ди что и си дуйцем си حال ميل بيدا تنتاني قوم سي حال بيد وواش سي حال بيد وإذا خابير حسين وش هنقول جو خليفة تقوى تشوار باش параллельно هم نشريش и дичь ну конечно дичь да Ибраим иш могу бич бега и зулум деш бу ина бу от на барабан и сирибан зулум мадири да то вообще هما да يوري ميلوري то سيريسكي دو حاول ليوشو تجا توي أنا باغر كورشة باغر كروتش شاش كنداي شو أشتغل شو باغاس كشيت فهم بيشلو تاير شو ده إندال شو يقال سيري باغم كنداي شو سن ما شو يحكوش له فبوش ليز دوش أبيسناد بديزر كتير دو إيه ريليجيوزني تيامي قديني أنت وين شوت كخادي شو وين نختي تشوح على أوكرانيا توقع 40 مليون قامدق أوكرانيا هون إدراس نصلي إنق ورشا أوكرانيا أيضا خليد بتشال خليد وبشي دا جينستان وقمي الله بتشال خليد سلع شيء بو 40 مليون قومن دهلا بويلغاس في إسكت شو دالين يصير تخليد هاي توم بيش مبروش يتسان راس شن تاريس كدهما داتين وي ليان 9 مليون دوش وي 17 тысяч квадратных километров и вахош вей пачал бусов шариатский уняден исламский пачал кулит рибол смешной царит дючна даже идите мацади вей шадо камдуй اصلا وي قامدوي حاجه вообще темят и бусов пачал кол ези богды и тема до 96 год я дуиндацун дуал хеласо парламент а волж дуал хеласо видео цат материал что один камил что Арсанова в парламенте конституции даях ез Куран дубов и цигавист бех мобила совершенно сунгина видео цутя تبو يبوسل بناخ تبيش حو بوسل بوش يبوسل دين سديش بو يحي موخ حي باتشال سبستي كنا زولم تغلي تغن هتن دو سور تسوت تسوغين دين دا حقي سوقيت اون سنا قار روست قاعده دين
Собусал почалкан, да, когда эч цели дюйцен дол делерт, и Ну, изм أصلا شيء لقطة إيش تخدم إزم просто дюйцен куда тахнеж дина хара и ночи قام دوي до столетиями бусол амхал ша вол ночи так свон кекс ночи гинава ца жизнь ша долвей ам бусол пальча бусол почал мух холлерю не пойму ца им делит дезвей ца логик моя тецен это ты ложку взял ложка для еды и ты ее хочешь переименовать в ложку опять да айк бушунар айк буша масан буй махай айк и меркела айк бушунгор и санца нелогически хумуш дуешь и популизм мушадик духош ду вы ночи кам тёлте хажа в Европе аж дуй тан леш дина вы худа диешту кан хар европеич будет цахокан цабухам ночи чубах вы беймаца бези хош вы сантилат безош кест бала хош безбожник бала хадилол бежен цуй хубан долш вена хара хавел квартира йон دم حسين ويدول شير دادول دل غلق شي كولتوريون إنا اختلا تري وتناغن وبيجش الله تري على زي ما شواليلن هم ну там идущ бешвуйцер предполагает дешдаться керствала виез бо ходо примерно хокза разных амш мадуй ца верующие ца неверующие ца до буддист ца хунядны разные конфессии мои жукти бо приду вожду иш вей почал ца метик цей токна ду идущ поча иш вей хам бяхна вей бадбиш бо шкерто да кертош да диез бо сан кумдуиз ровным счетом не стати вей куза мадар хар системят вей ца дахвати шокой масса обл яшивер систем куза социальный систем справедливость школьное образование медицинский он один шайл политическая система из системы вей ца хвати шокой только так да дерес вылосе Amen дерес масерна дерес хушун вот это ки сани алумда ца дайер жокасар шупурбан дерес хул да Альберт ки дуэл вайдин долтан амел ва роша китер да мула следующий стрим именно дорожный картити залю дакитатна ости чуца бахкавай чу үш барвайн хуча үш тоже дорожный карт дүйче ويت أعلون وي خنديش تقدر يوديته ديتن سنة ويت أم قيته دينا أس إيش تطول شاك حادي شا تساعد بويش شاكا ويزن ديل أصلا النوتش أم قيتر دويتيش أدويتشنا إيش تطوما ألسوي سن ديل قيتش بولش أو قيتش بولش ده بروكاترش بو إيش قيتر بولش أو ده مقلع ويقولوش дискуссия ширю и я хочу чтобы весь наш народ начал дискуссию, мы должны говорить, вай дистрельдиш, вай кирдиш, дат, вай кирца кира, вай дисцош, вай Украине давай терду, вай корона ирю, вай рак, онкология ирю, вай Сирии давай терду, массу лоза дирду, имарач кулич, халифач кулич, Иерусалим шайович. Мегаду дерес хушун, дальте айберт кивай, ассаламу алейкум. Амин, амин, адекватно. Аберк son gaitlai hoje, Juka Hozega. Adi kör маш ой. Австрийский. Австрийский. Ибраим, украинский tas язык. Цакарир до гена дайна. Израильский на нем хакачиш, английский на хакачиш, британский хакачиш. Да والله أصلاً إسرائيل да والله вообще بعد عاوزه да. Аслан. Эшельчун от букать бешбац, раста шовинишка. Слава Украине, героям слава, Боже, храни, Господи, благослови Америку, Господи, благослови королеву Великобритании. И сейчас иди здесь, царь, хоть трем, чтобы показать, что мы со свободным цивилизованным миром. Да. Харец, харидуй, хохуз Европа, да, но мухасранц, харерчун. هر Europa, hinzet emshuk ayolsh khir mayershun. Ierdane ashbol nochchi buy at Turciyasan bisan khir bayatsershun. Цухен дюнда. Итер пролоббировать вой парламентча представитель шбушун вой альчер парламентча Иорданича вой нохчи представитель шбуш сохранилась культура язык вой сан был нохчи буйш. Да.
И Америки яцари, конечно, дик дуца бош ядега ни в коем случае, но и Америки яцари, цанохчи, таган Путин свитан хирвацар, от Америки якуиш вацари. Да того цебиза мухцин гвейк. Да лала уж борщ ябеш. Все будет ичкерия. Салам алейкум. Алейкум. Wa alaikum salam.